Helo bawb, dyma 3 rheswm pam dwi wrth fy modd yn astudio Seicoleg ym Mangor, ac ie, mae o mor epic a mae o'n swnio. Yn gyntaf, pontio. Os da chi'n di clywed amdano fo blaen, lle da chi di bod? Canolfan celfyddydau, cinema, theatr, bar, a'r caffi na. Fo, golygfa next level. Dwi'n eistedd yna rhwng darlithoedd fel This is the life. A'r peth gora? Gofod astudio ar ôl gofod astudio ar ôl, wel, da chi'n dall ym mhwynti. Ti literally methu mynd yn bod yma. Wedyn, prif adeilad y celfyddydau, mae'n edrych fel rhywbeth o ffilm Harry Potter, gafodd ei adeiladu'n 1911, hanes cyfoethog a hollol cool. A brigantia, dyma lle mae'r holl seicoleg action yn digwydd. Cerwch chi mewn a boom, gardd bambŵ, oes, MRI sgan y go iawn, oes, labordau ffansi ymchwilio'r ymenydd, indeed. Dwi hyd yn oed wedi dal ymenydd dynol go iawn, fel ia, wedi gadw mewn jar, not really. A wedyn Bangor ei hun, natur ym mhobman. Mae gen ti'r môr, coedwigoedd, mynyddoedd, fel cael Instagram filter ar fywyd go iawn. Dim o'r lle ti'n mynd, mae'r golygfeydd wastad yn unreal. Felly os ti'n meddwl am astudio seicoleg, am ystyried Bangor, a pwy a wyr, falle wneud i weld fi yng ngaffi pontio fel latte a notes.